1922 ҫулта ҫурла уйӑхӗнчен Чӑваш автономи облаҫӗнче прокурор лавне Александр Лбов туртма пуҫлать. Ҫакӑнтан Чӑваш Ен прокуратури пуҫланса кайнӑ тесе йышӑнаҫҫӗ те. Ҫак паллӑ кунпа саккуна пӑхӑнса пурӑнма вӗрентекенсене Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин саламларӗ. Саккун урлӑ сиксе каҫма хӑтланакансене тупса палӑртакансем, прокуратура тытӑмӗнчен тивӗҫлӗ канӑва тухнисем ҫулсерен ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫак зала пухӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре прокуратура пуҫланса кайнӑранпа кӑҫал 97 ҫул ҫитрӗ. Валерий Филиппов 53 ҫул ӗнтӗ пакун ҫакса ҫӳрет. Пенсире пулсан та вӑл шыврисене ҫӑлакан Раҫҫейри пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмне ертсе пырать. Паянтан Валерий Филиппович Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ юрисчӗ пулса тӑчӗ. 18 лет занимался. 18 ҫул ытла прокуратурӑра ҫын пурнӑҫне сыхлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе ӗҫленӗ. Ҫут ҫанталӑка сыхлакан прокурорта 10 ҫул тӑрӑшнӑ. Ун умӗн Чӑвашра тӗрлӗ районта прокурорта вӑй хунӑ. Унсӑр пуҫне 5 прокурор пакунӗсене улӑштарчӗҫ. Тӗрлӗ шайри тав хучӗпе хисеп грамотине тивӗҫрӗҫ. Ҫулсерен прокуратура кунӗнче йӗркелӗх хуралӗнче тӑрӑшакансем присяга тытаҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем нумай пулмасть аттестаци тухнисем виҫҫӗн пулчӗҫ. Александр Лаврентьев, Кристина Осипова тата Никита Краснов.